Nii, lugupeetavad eelarvekontrolli komisjoni liikmed, austatud kutsutud külalised, me avame meie istungi, milleks on siis liiklusohutus maanteedel ja raudteel arutelu. Me oleme palunud siia kliimaministeeriumi liikuvus asekantsleri Sander Salmu, samuti ministeeriumi teede osakonna juhataja Rain Totteri, transportiameti peadirektori härra Sauki, Eesti raudtee juhatuse esimehe härra Kaido Zimmermani ning tarbijakaitseameti peadirektori proua Kristi Talvingu ja ameti raudteetalituse juhataja Kadi Zavatskise. Samuti siis riigikontrollis peakontrolör Ines Metsa-Nurmise, auditijuhi Silver Jakobsoni ja auditorid Meelis Aksingu ja Silja Einbergi. Nii et ma annaksin kõigepealt sõna riigikontrollile, et tutvustada auditit ja selle põhijäreldus ja siis kuulaksime ära kutsutud ning siis esitaksime küsimusi ja repliike. Palun. Tere. Tänan võimalusest auditit tutvustada. Liiklusohutuse valdkond ja sellest tehtu on olnud väga pikki aastaid avalikus sektoris eeskujuks, sellepärast, et erinevate asutuste koostöö, mis on olnud hea, väga selgelt ja arusaadavalt seatud sihid ja tõenäoliselt ka Euroopa Liidu raha tugi on aidanud liiklusohutust viimasel kümnendil parandada. Kui me mõtleme veel kauemalt tagasi, siis oluliselt parandada ja nii liikluses hukkunute kui ka liikluses raskelt viga saanud arvud on muljetavalt vähenenud. Põhjus, miks riigikontroll selle valdkonna auditi ette võttis, tulenes sellest, et viimastel aastatel tundub, et see positiivne areng on pidurdunud ja nii liikluses hukkunute kui ka liikluses raskesti viga saanud arvud on jäänud stabiilsele tasemele ja ei ole liikunud selle eesmärgi suunas, mis kliimaministeerium, siis varasemalt majanduskommunikatsiooniministeerium on ise arengukavades ka oluliseks pidanud seada. Ja nüüd äsja eile avadatud statistika kohaselt võib isegi öelda, et on risk, et me hakkame tagurpidi suunas liikuma liiklusohutuse valdkonnas. Ja seetõttu me tahtsimegi vaadata, mida siis ministeeriumis, aga ametkondades, kes selle kava elluviimisest vastutavad, on tehtud viimastel aastatel selleks, et neid tegevusi, mis liiklusohutusprogrammi on kirja saanud ja neid on seal päris palju, et mida nende tegemiseks on tehtud, kuidas nende tegemine on läinud. Ja eelkõige keskendusime nendele tegevustele, kuna need tegevused tõesti liiklusohutusprogrammis on erakordselt palju, neid ridu on selle 150 ringis, et keskendusime nagu liikluskeskkonna alastele tegevustele. Lisaks vaatasime auditis ka raudteohutust ja eelkõige oli fookuses siis vaade tulevikku, et kui arengukavades strateegiates on välja toodud, et ka raudte liikumine ja linnade vaheline ajalisruumilist vahemad võiksid väheneda, et kas selleks on ettevalmistused käimas ajagraafiku kohaselt või on seal mingid tõrkeid. Ja uue teemane võtsime sisse ka siis selle, et nii maanteedel kui ka raudteedel on järjest enam liiklusohutus, sest kasutusele võetud digitaalsed lahendusi ja kuidas siis ametkonnad on valmis selleks, et küberrünnakud võivad kahjustada siis meie liiklusohutust. Palun Silveril teha ettekande sellest, et mis on meie peamised järeldused ja soovitused ministeeriumile ja ametkondadele. Mm-hmm. Aitäh. Mul on tunne, et ma saan siin MS Teamsis näidata need asjad ära ise. Said ise. Mm-hmm. Auditi fookuses oli meil liikluskeskkond, nagu oli juba juttu, maanteid, ehk vaatasime riigiteede poolt, vaatasime raudteede poolt ja vaatasime ka küberturvalisust. Siin on siis täpsemalt kirjas, et mis spetsiifiline siht oli meil auditiga või järgmise panna. Nagu näha, on olemas ambitsioonikas eesmärk liikluse sukkunute vähendamiseks. Räägime siis liiklusohutuse programmist ja tuua kolmaasta keskmine liikluse sukkunute arv 40 peale aastaks 2025. Ja viimastel aastatel on progress peatunud, et siin on see platoo 55 peale jäänud. Võib järgmise slaidi panna. Auditis nägime, et päris mitmed liiklusohutuse programmi jaoks hinnatud tegevused ja ekspertide või töörühma poolt välja pakutud tegevused, millel eeldatavalt on kõige suurem mõju liiklusohutuse parandamisel,
need tegevused ei jõua kas üldse liiklusohutuse programmi, need tehakse vähendatud mahus või siis on hiljem ka need tegevusi sealt välja võetud, et nendest järgnevatel slaididel täpsemalt. Aga põhiline asi, mis me siis nägime andmete pealt, et keskmist hukkunut arvu vähendada ei ole suudetud ja järgneval slaidil võib on siis kirjas see, et tuvastasime päris mitmeid parandamise kohti liiklusohutuse programmis nii planeerimisel kui elluviimisel. Et esiteks tuleks põhjalikumalt läbi mõelda, kuidas liiklusohutuse programmi tegevused üldse välja selekteeritakse, kuidas nad prioriseeritakse ja milline siis tulemus või mõju igal tegevusel võiks olla. Et noh, mööname, et need eesmärgid raskelt viga saanud ja hukkunud, nende arvud, et need on hästi, hästi üldised ja liiklusohutuse programmi kontekstis võiks siis võib-olla ka kaaluda neid eesmärke paremini sihistada, et ilmselt on tegevused, mis on linnalises keskkonnas vaja teha erinevad sellest, mis on vaja teha riigiteedel, kus kiiruse piirang on suurem ja nii edasi. Aga mõned näited ka siis sellest, et tegevused, mis liiklusohutuse programmi lisatakse, et neid hiljem ka üsna lihtsakäeliselt välja võetakse sealt, kuigi lõppeesmärgid ei ole muutunud sellest liiklusohutuse programmi need eesmärgid. Ja samuti ei anna programm infot selle kohta, et kui palju tegevuste elluviimine siis maksab ja et päris mitmed tegevused on siis ka seotud personali kuluga, et mille kohta täpsemalt arvestust ei peetagi. Võib edasi panna järgmise slaidi. Vabandust, tagasi. Päris mitmed tegevused sõltuvad ka lisaraha saamisest. Liiklusohutuse programm näeb ette näiteks liiklusohtlik kohtude ümberehituse, sellel on tõestatud mõju liikluses kannatanute ja hukkunute vähendamiseks, kuid rahastuse maht on väiksem kui liiklusohutuse programm ette näeb. Et seoses teehoiukava rahastuse vähendamisega on ka liiklusohtlike kohtade ümberehitamise raha vähemaks jäänud. Ja samuti siin mõned muud näited veel, aga summa summarum 24-25 aastal on puudu 26 miljonit eurot nendeks tegevusteks. Edasi. Ma siis jätkan, et slaidid tulevad ilmselt kohe järgi, aga tuvastasime probleemiga andmetega, et selleks, et suunatult tegutseda, on vaja teada saada, et millistes konkreetsetes kohtades liiklusõnnetused juhtuvad ja et kas juhul, kui liiklusõnnetusega kaasnevad vigastatud, et kas nad on siis saanud viga raskelt inimesed või siis mitte, et ka seda andmestikku tuleks parandada ja kokku leppida siis, et millisele klassifikatsioonile vastab raskelt viga saanu isik. Et see aitaks siis paremini planeerida tegevusi liiklusohutuse programmiga. Raudteedel kiiruste tõstmiseks on vaja parandada ületuskohtade turvalisust. Nägime, et raudtee infrastruktuuri arendamise kava kõiki tegevusi selleks, mis on vaja teha, et rongid saaksid enamikel lõikudel liikuda kuni 160 km/h,
neid tegevusi infrastruktuuri arendamise tegevuskavas sees ei ole raha mõttes. Ja kuna summa summarum 126 miljonit, siis on puudu Eesti raute hinnangul, siis see tähendab seda, et ohutuks, raute tariste ohutuks muutmise tegevused nihkuvad aastasse kuni 2033, mis tähendab seda, et osadel lõikudel see kiirus, mis oleks teoreetiliselt rongidel ja tehniliselt võimalik saavutada, et seda ei saavutata enne seda aastat. Ja järgmine. Vaatasime ka küberriskide poolt, kuna maanteel on olemas infosüsteemid, on kaugelt juhitavad muutuva teabega liiklusmärgid, mida juhitakse siis kaugelt seda teavet, mis kuvatakse liiklusmärgi peal, et siis tuleb senisest enam teadvustada küberturvalisust või noh, ütleme, võtta meetmeid küberturvalisuse parandamiseks ja samamoodi, kuna Eesti raudtee ja infrastruktuuri ettevõtjana ja ka edelaraute on mõlemad liikumas üle täisdigitaalsele liiklusjuhtimissüsteemile, mis on siis väljaspoolt haavatavam, et ka Eesti raute aktsiaseltsil näiteks siis tuleb võrgu infosüsteemide riskianalüüdis rohkem tähelepanu pöörata küberintsidentidele ja nende võimalikele tagajärgedele. Mida me auditis soovitasime? Kliimaministril soovitasime hinnata ja sisustada liiklusohutuse programmi tegevused, hinnata mõjud, panna paika realistlik rahastamise kava ja hinnata ka erinevate tegevuste maksumus seal hulgas. Ja ehk liiklusohutuse programm peaks vastama sellele, mida päriselt on võimalik ära teha. Kliimaminister selle soovitusega ei nõustunud ja leidis, et liiklusohutuse programm peabki olema ambitsioonikam. Võib edasi liikuda. Soovitasime ka vaadata üle raudteeinfrastruktuuri arendamise kava. Jällegi küsimus selles, et kas seatud eesmärgid on realistlikud, vastavad tegelikele võimalustele ja see kava on siis plaanis kliimaministeeriumil üle vaadata käesoleva aasta novembrikuus. Ja edasi. Transportiameti peadirektoril soovitasime jällegi liiklusohutuse programmi tegevused kriitilise pilguga üle vaadata ja siis esitada tulemuse Vabariigi Valitsuse liikluskomisjonis, kes siis saab otsustada sihtasemete muutuse, kui seda peaks vaja olema. Ja lisaks oli siis soovitus ka küberturvalisuse teemadel koostada võrgu- ja infosüsteemide riskianalüüs ja veenduda liiklusjuhtimises kasutatavate seadmete ja infosüsteemide ründekindluses. Ja üks soovitus oli siis lõpuks veel ka riigi infosüsteemi ametile kaaluda kas töötada raudteel ja maanteel liiklusest vastutajatele välja küberõppuse tsenaariumid. Just selleks, et need sektorid oleksid paremini valmis tulevikus küberintsidentideks ja juhtumiteks. Et siin mõned üksikud näited on meil olnud ka. Aitäh! Nii, aitäh Riigikontrolli seisukohtadele. Kuulame siis ära erinevad institutsioonid, kelle tegevust see audit puudutab. Kõigepealt paluks siis kliimaministeeriumi vaade. Salmu ja härra Tatar siis kõige. Ja aitäh ja tere hommikust ka minu poolt. Kõigepealt tänud Riigikontrolli selle auditi eest. See on hästi
selles mõttes ajastatud audit, et meil tänane liiklusohutusprogrammi tegevusplaan, liiklusohutusprogramm lõpeb 2025 aastal, ehk et siit me saame sisendid järgmise perioodi programmi koostamiseks, et millised on need valukohad ja murekohad, mida annab parandada. Mida, mis on ka nende kliimaministri vastus olnud, millega me päris nõustuda ei saa, et kui me vaatame liiklusohutusprogrammi ülesehitust ja meie üldist liiklusohutuse põhimõtet, ehk me lähtume nullvisiooni põhimõttest, et iga ühe tegevus ja tegevusetus ei tohi viia hukkunute ja vigastute, raskelt vigastatud või üldse vigastatud ja liiklusõnnetuste toimumiseni. Ehk et meil kõigil nii riigikontrolli poolt ilusti välja toodud kõikidel vastutajatel, kui me räägime ainult ministeriumitest, näiteks meil on sisuliselt pooled ministeriumid koos oma allasutustega on liiklusohutuse tegevuste eest kaasatud, samuti kõik kohalikud omavalitsused ja loomulikult kõik liiklejad. Ehk et liiklusohutusprogrammis ongi väga palju tegevusi, mida ei ole võimalik numbriliselt või väärtuslikult sisustada, aga nad on väga olulised tegevused selle jaoks, et meie liiklusohutus oleks üldse tänasele tasemele jõudnud ja tänasel tasemel nii-öelda vähemalt püsiks, ehk et seal on väga palju tööpanust, noh, kui me räägime kas või koolituste läbiviimisest, laste harimisest, nii-öelda joobes juhtidega hilisemalt tegelemisest, et seal on väga palju selliseid subjektiivseid hinnanguid, aga me näeme, et see on väga oluline rõhutada, et nende tegevustega tegeletakse, et meil on üldine pilt olemas kogu kõikide vastutajate või kõikide kaasatud osapoolte tegevustest. Et seetõttu seda soovitust üks ühele kindlasti lähtuda ei saa, et me võtame ja jätame ainult mõõdetavad ja numbrilised tegevused liiklusohutusprogrammi. Aga millega saab nõustuda on jah, et seal on osasid tegevusi, mida võib-olla ei peaks seal olema, et võtta ballasti natukene vähemaks. Ja teine soovitus võib-olla ütleme üks üldisema raamistiku poole pealt, et viia liiklusohutuse eesmärgid vastavus reaalselt võimalik nii-öelda rahaliste vahenditega, et me sellega ka nõustuda ei saa, et eks me jällegi, kõik me lähtume nullvisioonist, teiseks meil ongi eesmärk vähendada hukkunuid ja vigastatuid võetud ambitsiooni piires, et piltlikult öeldes see soovitus just kui meile näib, et me peaksime leppima tänase olukorraga, kuna meil ei ole eelarvelisi vahendeid paremat olukorra saavutada, aga see kindlasti ei ole lahendus, et meil peabki olema see põhimõte, et me püüdleme paremase poole. Et piltlikult öeldes liiklusohutus ei ole nagu teed ehitus, et me saame öelda, et meil on täna vahendeid 30 kilomeetri ehitamiseks ja siis me see aasta ehitame 30 kilomeetrit, kui me näeme, et riigieelarve järgmiseks aastaks lubab saavutada 32 kilomeetrit teid, et me siis ehitame 32 kilomeetrit, et liiklusohutus on väga palju erinevatest asjaoludest sõltuv, et seetõttu kõikumised ühele ja teisele poole eesmärgist ei peaks olema selliselt iga aasta ülevaatama. Mida me saame kindlasti teha, mida me tahame parandada, on kuidas rahastusloogikaga liiklusohutusprogrammi tegevused kooskõlas käivad. Ehk et täna me kogume järgnevate perioodide tegevusi erineval ajal riigieelarve kokkupanemisest ja see on kindlasti üks koht, kus parandada ja anda rohkem võimalust tuua olulised tegevused ja rahavajavad tegevused ühtsesse pilti riigieelarve läbirääkimistega. Nüüd, mis puudutab raudteed ja raudteootust, et kliimaministeril tehti ettepanek analüüsida, kui palju raudteületuskohtade siis paremaks või nõuetele vastavaks ehitamine maksab, samas riigikontrolli enda aruandes on toodud, et hinnang on olemas 126 miljonit eurot. Ehk et see summa ju tegelikult on täna teada. Ja teine etteheide, et me ei ole arvestanud kehtivas raudinfrastruktuuri tegevuskavas nende tegevustega. Jah, me ei ole arvestanud, aga seal on väga lihtne põhjendus, kuna see tegevuskava on vastu võetud 2021 aastast alates, aga uued ohutusnõuded hakkasid kehtimise eelmise aasta lõpus, siis loomulikult nad ei saagi kajastuda ajaloolises dokumendis, mida me oleme öelnud, et 2024 aasta jooksul me vaatame raudinfrastruktuuri arengukava üle ja viime need vajalikud tegevused sinna sisse, et nad saaksid rahastatud.
Ja võib-olla üks nii-öelda asjaolu, mida veel välja tuua, et see 160 kilomeetrit tunnis päris nii mustades toonis ei ole, et see ei ole ühelgi lõigul saavutatav. Tänased investeeringud, mis Eesti raute ka teeb või rauteinfrastruktuuris tehakse, arvestavad juba sellega, et rongid saaksid sõita 160 kilomeetrit tunnis. Ja nendel lõikudel, mis vastavad nõuetele, on ohutud ka 160 kilomeetrise tunnikiirusega saavad rongid sõitma. Ehk et meil jäävad tõesti ülekäigu, nagu on välja toodud, ülekäigu kohad, ehk et jalakäija ja rongi ristumise kohad jäävad murekohaks. Nendega me tegeleme ja nii-öelda, see ongi raute ettevõtetega koos läbi arutatud realistlik ajaraam, et 2033 on võimalik kõik nii-öelda, ohukohad likvideerida, aga see ei tähenda seda, et me peame 2033 aastani ootama, enne ei juhtu mitte midagi. Ehk et kiirusi saab tõsta lähtuvalt sellest, kus ohutus on tagatud ja sellega ka järgepidi tegeletakse. Aitäh. Nii, aitäh, kas selle tatel soovib teendada? Ei soovi vist. Nii, ja... Ei, jätke mitte. Ma annaksin nüüd sõna Eesti Raudtee juhatuse esimehele, või vabandust, kõigepealt vastu Transportiameti peadirektorile Saukile. Ja, tere hommikust. Aitäh Riigikontrollile liiklusohutusele tähelepanu juhtimise osas ja kindlasti see on teema, mis viimastel aastatel on veidi vähem tähelepanu saanud ja näeme seda ka tulemustest, et kui aastal 2020 me saime tegelikult Euroopa auhinna liiklusohutuse paranemise osas, et me olime üks parimaid riike Euroopas, siis viimased see 4 aastat tõesti on tegemist platooga ja nii ütleb ka Põhjamaa praktika, et kui täiendavaid meetmeid ei rakendata, siis tegelikult kiirab selle trendi negatiivses suunas, mitte ei hoia ka platood sama koha peal ja eile just avaldasime siis 23 aasta liiklusohutusstatistika ja need numbrid tõesti on siis siin seinal ja näitavad, et on veidi halvenemisega tegemist. Ja kindlasti liiklusohutusprogramm on meie jaoks väga oluline dokument, kus me siis ühiselt erinevate ministeriumite ja ametitega oleme ju leppinud, et kuidas me panustame liiklusohutuse parandamisse. Ja selle koha pealt kindlasti nõustun meie ministeriumiga, et kõikide tegevuste mõju hinnata on päris keeruline ja pigem tasub vaadata nende tegevuste mõju kompleksena. Muidugi olulisemad tegevused, kus on ka planeeritud suuremaid investeeringud, oleme hinnanud ka ära mõju nii kulu kui tulu poole pealt. Loomulikult on väga keeruline hinnata inimelu hinda ja vigastuste hinda, aga needki kokkulepped on metoodika osas tehtud ja neidki vaadatakse aegajalt üle, et siis võrrelda seda tulu-kulu suhet, et juhul kui mingid töid või tegevusi tehakse investeeringuid, et siis kuidas see ühelt poolt mõjutab ja näitab ka kulu ja tulu poolt, aga veel kord siis olen nõus selle Riigikontrolli soovitusega, et me peaksime rohkem hindama seda mõju, kui mingid tegevused jäävad ära, seda tähtsustama ja siis ka liikluskomisjonis ühiselt otsustama, et kas seda saab ära jätta või mitte. Kindlasti on see alati diskussioon, et liikluskomisjon ei saa võtta kohustusi või anda kohustusi ka vastavate ametkondade või ministeeriumite esindajatele, aga me oleme lubanud, et 26 aastast uue liiklusohutusprogrammi elluviimiskava koostamisel me hindame kõiki meetmeid, mida kavandame ka siis mõjude koha pealt ja püüame seda argumenteerida ja nii nagu Sander ütles, et võib-olla vähem palasti ja rohkem sihitatud tegevusi. Teine mõte ja soovitus oli, et analüüsida mitte ainult siis ka inimkannatunute hukkunutega õnnetusi, vaid ka varakahju õnnetusi ja teiselt poolt üldse ka liiklusõnnetustes vigastatud raskus, astme teemat, et need on samuti meile tuttavad teemad ja on aastaid olnud meie laual, enne kõike siis kokku leppida, et millist inimkannatanuga õnnetust me peame raskeks. Täna meie käsitlus on, et kui inimene on rohkem kui 24 tundi haiglas, siis on tegemist raske liiklusõnnetusega, aga seegi vajab info ja kokkulepete osas täpsustamist, et meil liiga head täpset infot ei ole, kuna terviseandmed on väga delikaatsed isikuandmed ja neid meil liiga palju kasutada ei ole. Ja teine pool siis see asjakahjuga õnnetused, siin on kindlasti paranemiskoht, et kui meil fikseeritakse liiklusõnnetused, siis sageli selle asukoha täpsus jätab soovida, et kui me pärast teeme liiklusõnnetuse analüüsi ja näeme, et selle asukoht võib olla plus-miinus 100 meetrit, siis me ei saa ka väga täpselt analüüsida, mis me peame liikluskeskkonnas muutma, et analoogseid õnnetusi ei toimuks. Ehk veel kord siit oli soovitusi, et politsei peaks täpsemini määratlema õnnetuskohal koordinaate, aga kui ei jõua politsei
sündmuskohale, vaid inimesed teevad ise. Teate näiteks varakahjuga õnnetustes, siis täpsus on veel väiksem ja veidi seda analüüsi võimekust tahaksime kindlasti parandada. Ja mõned mõtted olid seotud riskihindamise ja infoturbega. Siin pidime ka nõustuma riigikontrolliga ütlema, et infoturbe võimekus on meil nüüd Transportiametis loodud ja 24 aasta jooksul lubame rakendada infoturbe standardi ja selle käigus esimesel poolaastal kindlasti vaatame üle oma liiklusjuhtimissüsteemide infoturbe kindluse ja ka kogu riskianalüüs, mis puudutab näiteks füüsilist ründe võimalust meie liiklusjuhtimisseadmete vastu teedel. Samuti hindame selle aasta jooksul ja võtame meetmed, kui kuskil on vajaka jäämisi. Aga veel selgituseks, et kindlasti meie liiklusjuhtimisseadmed on võib-olla väiksema riskiastmega, kui on raudteel, sest meie liiklusjuhtimisseadmed, isegi kui kõik liiklusmärgid on pimedad teedel, siis jätkuvalt kehtib liiklusseadus ja liiklejad peavad oskama liigelda ka selle ilma muutuva teabeta märkideta. Nii et, aga me oleme arenemas selles vallas ja kindlasti infoturbe teemad meil sellel aastal laual on. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd Eesti Raudtee juhatuse esimesel asimel, palun. Aitäh! Tere hommikust ka minu poolt. Liiklusohutus raudteel on öelda suhteliselt hea, et meil ikkagi viimastel aastatel on olnud 2-3 õnnetust ülesõidu kohtadel ja loodame, et kui me oma programmi, kus kõik ülesõidud saavad tõkkepuud, lõpetame 28. aastal, siis ka need õnnetused lõpevad. Keerulisem on lugu muidugi ülekäigu kohtadega, et eelmine aasta näiteks 8 inimest sai vigastada või toimus nendega õnnetus ülekäigu kohtal, nendest 4 kahjuks hukkus ja siin on tõesti probleem sellega, et inimesed ei hooli sellest, et rong tuleb ja lähevad ka suletud tõkkepuualt läbi ja jooksevad rongi ette või jäävad rongi ette. Nii et, mis puudutab nüüd seda uut tehnokasutuseeskirja muudatust, kus tulid uued reeglid ülekäigu kohtadele, siis tõepoolest meie esialgne arvestus oli 150 miljonit eurot nõuab, siis vahepeal me otsisime andmeid lisaks, nii palju kui on võimalik neid andmeid saada ülekäigu kohtade pealt ja saime 126 miljonit, aga ega me tegelikult ei tea, kui palju ta maksma läheb selle pärast, et selle uue muudatuse järgi me peame igale ülesõidule määrama kategooria. Kategooria tähendab seda, et me peame ära loetlema kõik ülekäigult läbivad inimesed ja see võtab aega, et see mõistlik aeg, nagu meil eksperdid ütlevad, on aprill, mai ja september, oktoober, kus kõige rohkem ka koolilapsi ja tööleminejaid on, et nendel neljal kuul me saame neid loendamisi teha ja me loodan, et siis sügiseks vast oleme mingi aru saama saanud, et mis kategoorias, mis ülekäigud tulevad, et me saame siis ka sellesse uude infrastruktuuriprogrammi siis need numbrid sisse panna. Nüüd, mis puudutab 160 kilometrit tunnis, siis me oleme juba teatud investeeringutesse arvesse võtnud, et me täna näeme seda, et me esmajärjekorras siis 25. aasta lõpuks, kui nüüd lubatud lisaraha veel tuleb sellel aastal, ja suudame ära siis teha Tapa ja Tartu vahel kõik ülekäigud ja ülesõidud selliselt, et on võimalik tõsta siis kiirus 160 km tunnis. Järgmine eesmärk meil on 26. aasta lõpuks siis teha ära Tapa ja Narva vahel kõik ülekäigud plus muud tööd loomulikud, mis puudutavad siis signalisatsiooni muudatust, elektrifitseerimisi ja kurvide õgvendamisi. Nüüd täna puudub täiesti vahendid siis Tallinna ja Tapa vahel nende investeeringute tegemiseks. Ja kui me räägime 160 kilometrist, siis loomulikult mitte ainult ülekäigud ei ole tähtsad, vaid ka tegelikult 160 kilometrit tunnis nõuab ka kõikide raudtee platvormid ümber ehitamist. Et kõik platvormid tuleb ehitada vähemalt 2 meetrit laiemaks, et kui rong 160 platvormist mööda hõidab, et inimesed, kes platvormi peal on, nendel oleks siis omal niiku turvaala ja nad ei jääks rongi alla, nii et ka selleks on meil vahendeid, osa lõikudel on olemas, juba arvestatud osadel lõikudel täna vahendeid ei ole. Ja see, et me selle sama määruse tegemise juures siis leppisime kokku, et 33. aastaks me suudame võib-olla siis kõik ülekäigud ümber ehitada, siis see baseerus selle, et me kindlasti raha saame, teiseks selle, et füüsiliselt on neid ikkagi 150 tükki ja nende ümber ehitamine ei ole väga, väga lihtne. Et, ja need lõpu aastad siis ikkagi on nendel lõikudel, kus me täna ei plaani 160 kilometrit, ehk see on siis Lõuna-Eesti
ja siin ütleme siis Riisipere ja Paldiski suund, kus täna on maksimaalne kiirus 120 km tunnis, et seal vast saame sellega hakkama. Aga no samane määrus ka tähendab seda, et mõnes lõigus tuleb meil kiirust vähendada. Näiteks täna meil on Saue ja Tallinna vahel 140 km tunnis lubatud kiirus, aga kui nüüd tõsiselt ära loeme need Sauel üle minevad inimesed, siis ma arvan, et see kiirus tuleb piirata, et see on täna ühes tasapinnas ja me kindlasti ei saa seal niisugust kiirust enam lubada, et võib-olla kukub seal 120 peale tagasi, nagu ta vanast oli. Aga me täna seda ei tea veel, nii et me siin sellega tegeleme. Mis puudutab siis küberturvalisus, siis me oleme sellega tegelenud vähem väga hästi juba viimased 3 aastat. Meil on täna sertifikaat olemas küberturvalisuse peale meie IT-valdkonnas, aga meil ei ole seda liiklusjuhtimise valdkonnas. Ja liiklusjuhtimise valdkonnas on siis meil üldse küberturvalisuse valdkonnas on sellel aastal meil väga suur programm. Meil on 38 erinevat tegevust, mida me peame sellel aastal ära tegema. Ette valmistada siis järgmiseks aastaks võimalikuks auditiks, et me saaksime siis ka liiklusjuhtimissüsteemidele siis küberturvalisuse standardi järgsed sertifikaadid. Aga hetkel meil on siis seis selline, et tegelikult turvalisus on tagatud siis jaamas. Ehk et see ei ole liiklusjuhtimise süsteem, et kui sinna sisse häkitakse, siis põhimõtteliselt jäävad rongilised seisma. Aga turvalisus on ikkagi see, mis on otseselt igas jaamas, kus siis põhimõtteliselt, kui midagi juhtub, siis foorid lähevad punaseks ja rongid ei sõida lihtsalt. Aga liiklusjuhtimine ikkagi tähendab seda, et kui see on sisse häkitud ja me ei saa liigutada rongi, siis kõik rongid seisavad lihtsalt. Et midagi suurt ohtu sellest ei ole, aga tänased liiklusjuhtimise süsteemid on meil Vene ajast. Nad on tehtud Valgevenes, nende softi loomulikult enam upgradeida ei saa, eks? Et selles mõttes, et meil täna on uus programm töös ja 27. aastaks peaks olema igal pool siis kaasaegne liiklusjuhtimissüsteem nagu peale pandud siis kõikidel lõikudel. Aga tegevust on meil palju, meil on inimesed tööle võetud ja küberturvalisusega tegeleme väga tugevalt. Meil praegusel hetkel on rünnakud, põhiliselt DDoS rünnakud meie kodulehe vastu, meil on see pidevalt maas olnud, et ka seal on meil täna nüüd paremad olnud, aga ründed toimuvad. Aitäh. Nii, aitäh ja nüüd ma annaksin sõna siis tehnilise järelevalve Tarbijakaitseameti peadirektorile proua Kristi Tälvingule. Aitäh ja tere hommikust ka minu poolt. Nii nagu siin varasemalt kõnelejad on kõelnud, et tõepoolest me nõustume samuti riigikontrolli auditi tulemustega, et ka meie enda järelvalves meie põhifookus ja murekohad on siis raute valdkonnas raute ülesõidukohad ja ülekäigukohad. Et eelkõige peegeldab seda siis meie järelvalve sisemised ohutusnäitajad ja peegeldavad ka õnnetusjuhtumite arvud, et need õnnetusjuhtumid tõesti viimastel aastatel püsivad ühtlasel tasemel, et kui 2021 oli 8 õnnetusjuhtumit, siis 2022 ja 2023 mõnemal juhul on 12 õnnetusjuhtumit ja võttes siis eelmist aastat, 23 aastat, siis 12.7 olid siis sõiduki ja rongi kokku põrked ja inimestel otsasõite oli siis 5 tükki. Ja kui me vaatame nendest sõiduki ja rongi kokkupõrkeid, siis 7-5 toimusid siis täpselt samamoodi reguleerimata ülesõidukohtadel, ehk siis nendes kohtades, mis olid varustatud ainult liiklusmärgiga, mitte fooriega, tõkke, puuga. Ja sealt ka meie mure. Ja teine murekoht siis on samamoodi suitsiidid, et mis siis iga-aastaselt püsivad üsna ühtlasel tasemel. Eelmisel aastal suitsiidikatseid oli siis 7 ja aasta varem oli 5. Ja need on ka need põhilised tegevused, millega me siis järelvalves tegeleme. Meie selle aasta järelvalve fookus ongi siis ohutusel, rauteettevõtjate ohutusjuhtimissüsteemid, raute liiklus ja veeremi juhtimine ning veeremi tehnohooldus. Ja samamoodi ka siis oleme fokusseerinud lubade väljastamisele nii raute elektrifitseerimisel, kui ka lõikude kaupa siis vajadusel kiiruse tõstmisele, kui Eesti raute siis oma automaatikat paraleelselt uuendab nendel lõikudel, kus on uuendatud ja tööd tehtud, saame siis, nii nagu sa ka Sander Salmu ütles, jooksvalt liiklust tõsta ja liikluskiirust tõsta. Ja ma arvan, et
See ja muidugi teavitustegevus samamoodi on tegevus, mis käib meil iga-aastaselt järelvalvega kaasas, et tõsta siis inimeste ja autojuhtide teadlikkust liiklusohutusest. Aitäh! Nii, aitäh! Soovib proua Zavatskis ka täiendada? Ei soovi. Jah, palun proua. Ma võib-olla lihtsalt riigikontrolli soovituste valguses korrigeeriksin seda, et kindlasti me ei teinud sellist soovitust, et liiklusohutuse valdkonnas visioonina nullvisioonist peaks loobuma tervikuna. Et see pikaajalise eesmärgina on ikkagi õige eesmärk. Et meie auditi soovitused eelkõige lähtusid sellest tänasest olukorrast, kus paljud osapooled möödsid, et on tegevusi, mida peaks tegema ka ressursse ei piisa, on tegevusi, mida asjatundjad rahvusvaheline kogemus näitab, et võiksid olla mõjusad, aga selleks on veel poliitilisi ja seadusandlike muudatusi. Ja on tegevusi, mis on aegalt sattunud sinna liiklusohutusprogrammi siis sama targalt välja võetud. Et me tahaks öelda seda, et piiratud ressursside tingimuses praegu võiks seda liiklusohutusprogrammi natukene rehitseda, et ikka võiks fokusseerida sellele, mis asjatundjate hinnangu kõige tõenäolisemalt piiratud ressurssidega seda tulemust annab. Et kindlasti pikaajalise eesmärgina nullvisioon võib säilida, jah. Jah, palun. Kui võib, et siis ma ka täiendan, et tegelikult on mõjude hindamise kohta ka riigikantselei välja töötanud materjali. Transportisektoris on päris palju häid käsiraamatud, mis käsitlevad ka sellised teemasid, et milline on mõju näiteks haridussüsteemil, lastele suunatud haridussüsteemil hukkunute ja vigasaanute vähendamiseks, et mõned näitajad ei ole nii kergesti kvantifitseeritavad, aga nad on kvantifitseeritavad. Nii, aga lähme siis küsimuste juurde. Ma küsin kõik riigikontrollit. Kas ma saan õieti aru, et meil on 10-aastane liiklusohutusprogramm, milleks on tegelikult tegevuskava, kuidas seda siis võrdemisi kõrge üldistusastmega programmi ja filosoofilist teksti sisustada, on olnud meil 2-4 aastast blokki ja nüüd peaks olema meil 24-25 tegevuskava. Ja seda tegevuskava, meil on veebruari lõpp, 8 aastaks ei ole kinnitatud. Korrigeerige mind, kui ei ole. Ja kui see nii on, nagu ma õieti aru saan, siis miks seda riigikontrolli vaadates ei ole kinnitatud tegevuskavas? Praegu on tegelikkuses ju ainukene praktiline plaan, kuidas sellega tegeletakse, ongi ju see tegevuskava. Me vist seda uut tegevuskava ei hinnanud, eks ju? Me vaatasime liiklusohutuse programmi tegevuskava varasema perioodi kohta. Uus liiklusohutuse programm on plaanis Transportiameti sõnul koostada aastal 2026. Vabandust, ma küsin siis kliimaministeeriumit. Et tegevuskavadega on kaetud viimase 8 aasta jooksul, kui hästi või halvasti see on nüüd riigikontrolli osundada, eks ole hinnata, 8 aastat. Nüüd on 2 aastat jäänud veel kuni 25. lõpuni. Et mis staadiumis on siis see tegevuskava, mis vähemalt teoorias oleks pidanud, eks ole, 1. jaanuar olema kinnitatud? Jah, tõsid on, et ta ei ole veel täna kinnitatud. Ta on kinnitamisele liikumas. See on, jah, asjaolu, mis on teetud. Selge. Ta on kinnitamisele liikumas. Ja mu küsimus on, et miks ta on kinnitamisele liikumas, miks ta ei ole kinnitatud siis 1. jaanuariks. Ja mu küsimus on, et mis summadega ta siis seal praegu on. Et tegelikult need, nii-öelda siis, kuna eelarve on kinnitatud, siis on ta siis nii, et kõik need asjad teevad välja, mis seal planeeritud on praegu siin ka riigikontrolli auditis öeldud, mis oleks vajalikud siin, mis ta siin on öelda, puudulev raha kokku 25,8 miljonit eurot. Ma jään täpse vastuse olgu selle summade osas, et mis kujul Priit võib-olla oska vaidata. Ma äkki veidi aitan, et tegelikult liiklusohutusprogramm ei ole kunagi kajastanud eraldi rahastusmeetmeid, et kuidas peaks täiendavalt rahastama meetmeid. Need on hinnangud, mida on nendele tegevustele täitjad pannud, et mis on see võimalik mõju nii kulu kui tulu poole peal. Nii et selles mõttes see programm ei ole rahaline, eraldi rahastatav tegevuste programm.
Toon enda valdkonnast näite lihtsalt, et noh, liiklusohtlike kohtade ohutustamisest riigi audit, riigikontroll räägib kuskil 6 miljonit aastas. Parematel aastatel meil on olnud teehoiukavas circa 10 miljonit suisa. Me võime öelda, et kui me paneme 10 miljonit, siis saame veel parema liiklusohutuse, aga see on pigem siis nagu meie enda tööplaanidest tulevad näited rahastusvõimalustest viimastel aastatel, mida riigikontroll on esile toonud, et aga jah, miks kinnitatud ei ole veel kord, et pigem on see näide, et me ikkagi vaatame ka teatud perioodi järel üle neid tegevusi, mida on võimalik ellu viia ja siis lepime nendes kokku ja siis see kinnitatakse. Et see on praegu selles staadiumis, et teatud tegevusi võib-olla siis vaadati üle ja nüüd on poliitikutel see kinnitamise hetk. Jah, no see ongi üks keskseid etteheited riigikontrollil praegu, et tegelikkuses, mis puudutab nii mõjusid ja ka seda, et on hindamata, kui palju maksab tegevuste elluviimine eesmärkide saavutamine. See on, et praegu on nii-öelda programm, mis on narratiivina koostatud tühjusesse seatud eesmärgiga ja mis tegelikult ei ole seetõttu, ei ole ka praktiliste kavatsustega seotud. Aga mul on küsimus riigikontrollile, et on öeldud, et liiklusohutusprogrammil lisatakse tegevusi, mille plaanitav mõju ei ole teada. Mida te seda sellel silmas peate? Mis siis õigepoolest see on siis? Tooge näiteid, ütleme, kui ma see tekst lappasin ei leidnud. Nii, no ütleme, et siin on olnud olukordi, kus on ilmnenud probleem, et meil on liikluses näiteks alkoholijoobes liiklejad. Siis lisatakse tegevusi liiklusohutuse programmi, pannakse vastutajad, öeldakse, et nüüd on vaja õigusloomelisi muudatusi ellu viia, aga ei ole hinnatud seda, et kas see õigusloomeline muudatus näiteks aitab kaasa raskelt viga saanute vähendamisele või hukkunute vähendamisele, kui palju siis selle tegevuse jaoks on vaja eraldada ressurssi, ehk et ei ole hinnatud kulutulu suhet. Aga noh, see on võib-olla nagu noh, selline näide, mis terve mõistuslikult võib tõepoolest panustada liiklusohutuse nullvisiooni, eks ju, aga kvantifitseeritud ei ole, ehk et kui meil on tegevusi kokku 100 plus, on ju, siis piiratud ressursside tingimuses on, tuleks neid tegevusi prioriseerida ja prioriseerida tulekski just selle järgi, et mis on iga tegevuse kulutulu suhe, kui palju me ressurssi kasutame selleks, et saavutada mingisugust võitu eesmärgi poole liikumiseks. Et see on nagu see loogika. Jah, ära alles, palun. Aitäh. Minul on selline küsimus nii riigikontrollile kui ka maanteametile, et esiteks riigikontrollile see, et kui palju analüüsisite teehoolduse mõju liiklusohutusele ja siis maanteametile oleks see, et kas viimastel aastatel võib see korrelatsioon olla seotud teehoolduse tasemete langusega, kas paperil või tegelikkuses? Aitäh. Ma alustan sellest, et kui palju me vaatasime teehooldust. Et liikluskeskkonnale me keskendusime, vaatasime raskete liiklusõnnetust komissioni raporteid selle kohta, et kui oli raske liiklusõnnetus, mis põhjustel nad juhtusid ja leidsime, et valdavalt ei olnud välja toodud siis teehoolde probleemi, et liiklusõnnetus juhtus sellepärast, et tee oleks jäänud hooldamata. Et siin viimasel talvel on olnud meedias küll on ju viiteide sellele, et siin on teehoolde kvaliteedis ka oma roll, aga meie konkreetselt siis selles auditis ei tuvastanud, et see selline korrelatsioon oleks. Aitäh. Eile avaldatud raport räägib väga põhjalikult 23 aastal toimunud õnnetustest ja nende põhjustest. Me toome välja, et kokku 59 hukkunu puhul teetaristuga võib olla seotud 13 hukkunuga õnnetus. Aga kõige suurem näiteks põhjus on jätkuvalt kiirus 23 hukkunut, alkoholi piirmäära ületamine 18
ja liikluskeskkonna valesti arvestamine, ohu hindamine juhi poolt 17. Aga veel kord täpsustan, et ükski õnnetus ei juhtu tavaliselt ühe riskifaktori realiseerumisel, vaid koos mõjus. Aga keskkonna poole pealt julgen öelda, et ei ole liiga suur see protsent, 11%, aga loomulikult iga kaotatud inimelu ei ole meil aksepteeritav. Ja tee hoolde koha pealt julgen öelda, et me ei ole viimastel aastatel kuidagi järel andnud, pigem vastu pidi, et meie põhiteede hoolduse tasemeid oleme tõstnud jätkuvalt ja teatud olulisi teid, kus on bussiliiklust, oleme ka siis tõstnud tee järgneva kõrgema kategooria hoolde tasemetele, nii et tee hoolde koha pealt väheneva eelarve tingimustes järgi antud ei ole. Nii, härra Salmo siis järjelas. Lihtsalt statistiliselt juurde tuua, et kui vaadata eelmise aastal, siis jaanuaris veebruaris kokku olen kaks hukkunut ja veebruaris ei olnud mitte ühtegi. Et noh, siin ei ole korrelatsiooni sellest, et liiklusohutus oleks seotud näiteks tee hoolde mõjuga. Et pigem on rohkem õnnetusi suvekuudel. Aitäh. Minu nagu ettepanek ja küsimus ühtlasi on see, et tegelikult peaks ikkagi esimese asjana, mis on üks kõige madalam pütilaud, tegema selle nii ütleda liiklusõnnetuste statistika registreerimise ja analüüsimise korda täielikult. Ehk siin on need mõtted, mis ka käisid, et mis need põhjused siis reaalselt on. Ja kindlasti peaks hakkama ikkagi analüüsima ka seda Eesti kliimas, seda sessoonset, et kas need on mingi sessoone korrelatsioon esineb või seda ei esine. Et lihtsalt kuna sõidan iga nädal üks kord või 250 km ühes suunas ja teises suunas, siis paraku mina pean küll tunnistama, et see, mis sellel Eesti ühel põhimaantel Tallinnast Võru suunas on väga-väga sageli. Auto ikka vibab täiesti tee peal. Et ma nagu tahaks nagu küsida, et kas siis tõesti või on siis meil see ilmastiku kliima muutunud nii oluliselt, et tegelikult see sessoon või selline hooldustase enam ei vasta nii ütelda sellele, et tagada seda turvalisust, et reaalselt, kui ees on kokkupõrked suurel maanteel ja siis pead kuskil mööda, päris tihti on seda juba. Aga aitäh. Ja võib-olla Sauk kommenteerin. Ja võib-olla kommenteerin vastu, et jah, kindlasti meie lubadus ei ole see, et me püüame lume kinni enne, kui see maha langeb. Ja teine asja, et meil on kokku lepitud teehoolde tasemed, mis ütlevad, et libeduse tekkimisest kahe tunni jooksul peab teehoolde selle likvideerima. Ja liikled peavad arvestama, et teatud hetkel igale kilomeetrile meie 17 000 riigimaante kilometrist sahke ei jõua. Sahkasid on suurusjärk umbes üle 100, pluss siis abimasinaid veel teist sama palju. Aga esimese paari tunni vastutuse peab iga liikle ise võtma, et hooldeautodel on teatud ringid, kus nad alustavad, kuhu nad lõpetavad. Ja kindlasti ka selle ilmastiku muutumine on teema, et kui meile oleks kõige lihtsam, et talv tuleb, jääb ja lõpeb kevadel. Aga nagu mu üks hea kolleeg siin mõni nädal tagasi telekommentaaris ütles, et selle talve juba viies kevad, et kui sulatab, tekib jää, tekib vihm ja peale seda külmetab, et need on kõige raskemad hetked, nii et seal palume liiklejad erilist tähelepanu. Aga me ei ole järgi annud, et pigem nõuded on karmistunud, aga talvel ei saa olla sõidutingimused samad nagu suvel. Aitäh, et siis tegelikult sooviks ka seda, et kas te olete analüüsinud neid teelõike, kus juba need liiklusohutuse meetmed on kasutusele võetud viimasel 10 aastal, et ma viitan siin sellele MISO juhtumile, kus see, nii ütelda, see liikluskiirust aeglustav rada on tekitanud ridamisi suurte autode ümber minekut. Et seda on väga palju meedias olnud. Kas siin lauad, aga minu küsimus on see, kas te analüüsite neid kasutusele võetud meetmete tõhusust ja ega ometi nad ei tekita neid probleeme juurde? Aitäh. Et kas see statistika on olemas? Jaa, kindlasti me just äsja võtsime kokku viimase 7 aasta jooksul liiklusohtlike kohtade ohutustamise tegevused ja nende mõju analüüsi,
et fakt on see, et kindlasti me oleme vähendanud raskeid kokkupõrkeid ja vigastusi. Konkreetse misso küsimuse koha pealt ma jään vastuse võlgu, aga ma saan eraldi sellele vastata. Aga kõik need eraldi kohad on vaatlusal, olgu nad siis ülekäigukohad või asulatesse sissepääsud, sõidusuundade eraldamised põrkepiirdega. Lõptulemusena nad on kindlasti ohutuse mõttes väga olulised tegevused ja me tahaksime neid oluliselt rohkem teha, kui lähema pari aasta jooksul ees ootab, et kuskil 50 kohta aastas oleks meie arvates selline hea tase, aga teiselt poolt ka kõiki töid, mis me teeme muidu teede seisukorra parandamiseks, me igal pool arvestame liiklusohutusvaadet, nii et iga töö on ikkagi ohutuse parandamise suhtes, halvendamise suunas me kindlasti ühtegi ei tee. Aga võib-olla te kommenteerite seda ka, et üks on see misso, millest ma suurt ei tea, aga ma olen tähelepanud ka Raplamaal, on siin üks inimesed on öelnud ja tegelikult ma saan aru, on tuvastatud ka statistiline seos pärast põrkepiiride paigutamist siis nii-öelda õnnetust arvu kasvuosas. Te vist teate, millel ma viitan? Jah, ma tean seda objekti väga hästi, et see oli meil eelmise neljapäeva juhtkonna koosolekul arutelul, et mis selle objektiga teha. Et tegelikult on kaks võimalust. Üks võimalus on see, et see põrkepiire eemaldada ja öelda, et see on liiklejate ja poliitikute soov ja tahe. Meie arvame, et see ei ole õige. Et me oleme ära hoidnud vastu tulevate sõidukite kokku põrked. Põrkepiirdesse on selle aja jooksul sõidetud, nüüd kui see põrkepiire seal on, 8 korda. Ehk on tekkinud 8 sõidukikahjuga õnnetust. Iga potentsiaalne sellesse piirdesse sõit võib olla laup kokku põrge, mis võib tuua kaasa raske õnnetuse hukkunu või vigastatu. Selle koha pealt see meede on ennast õigustanud. Kas saab midagi teha paremini? Jah, meie ekspertgrupp on öelnud, et tõenäoliselt tuleks tähistada paremini piiret ennast. Kas lisada sinna helkurdi riip, selle mõlema lõigu alguse juurde lisada võib-olla täiendavalt valgustus, et inimesed taipaksid, kuna see piire sinna keskele tekib. Aga veel kord, ega need õnnetused ka kõik ei ole siis täpselt lokaliseeritavad ja põhjendatud just selle piirde asukohaga. Näiteks üks õnnetus, mis seal on selle lõigu juurde seostatud, on hoopis tegelikult ristmiku õnnetus, peateele ette sõit, aga samuti inimesed käsitlevad seda kui piirdega lõigu noh, nagu mõju osa. Nii et veel kord, me seda lõiku hetkel tahame parandada, nagu ma ütlesin nende teatud tegevustega, et kas siis lisada seda helkurite teemat, kas vaadata üle seal ka tee kõverus teatud kohal, võib-olla peame teed ehitama laiemaks. Nii et me teeme sinna veel meetmeid, et liiklejad mõistaksid ja tajuksid seda paremini, aga oma eesmärki täidab ta väga õigesti. Mul on küsimus seoses selle pilootprojektiga, mida te tegite, keskmise kiiruse mõõtmine. Et milline on see nii öelda teil juba järelduste faasis ja mis, kui siis, millises suunas see järeldus kulgeb? Aktiivne mõõtmiste faas sai läbi eelmisel aastal. Analüüsi aeg on olnud oluliselt pikem, kui me arvasime. Seal on kaks põhjust. Üks on see, et me tegime seda olemasolevate seadmetega, mis ei ole mõeldud keskmise kiiruse mõõtmiseks, vaid nad on kohtkiiruse mõõtmiseks ja seal taga arvutid tegid neid töid ja päevi. Ja teine põhjus on see, et ega ka ületajate hulk on muljet avaldav. Nii et selles mõttes kindlasti teema on aktuaalne. Me oleme lubanud oma ministeriumile ja liikluskomissionile, et aprilli lõpus liikluskomissionis me tulemusi tutvustame. Praegu teeme koostööd ka teiste ministeriumitega, arutame ka võimalike seadusmuudatusvajadusi, et juhul kui me tahaksime seda süsteemi rakendada. Isikliku seisukohana olen ka välja öelnud, et nii transportiameti kui minu arvamus on, et see oleks tõhus meede. Ja me oleme öelnud, et sellega me suudaksime hoida keskmiselt kuskil 3 inimelu aastas, kui me need süsteemid rakendaksime Eesti teedele vähemalt 100 kilomeetri ulatuses. Aga seal on ka jälle see mõju hinnang ja analüüs ja kulude hinnang plus ühiskondlik kokkulepp, et kas me seda teed lähme või mitte. Aga aprilli lõpus täpsed tulemused, täpsemad ettepanekud ja siis otsused. Nii et te plaanite nii-öelda kevadel, noh ütleme aprilli lõpp või niimoodi siis tegelikkuses siis ma eeldan siis kliimaministeriumile esindada siis oma ettepanekud. Jah, fakt õige ja nii on see kokkulepe. Kui tohib lihtsalt märksin juurde, mitte ainult kliimaministeriumile, et kogu liiklusohutusprogrammi elluviimist ja koordineerimist juhib Vabariigi Valitsuse liikluskomisjon, kellele tutvustatakse siis neid tulemusi koos juba võimalike edasiste sammudega, et see on see, mis täna taustal toimub, et analüüsi tulemus on üks, aga teine on sinna juurde vaadata, et mis on need järgmised sammud, kui peaks otsustatama, et see on asi, millega edasi minna, et mida siis teha. Ja seda tutvustatakse aprillis siis liikluskomisjonile. No jah, küllab siin on väga palju, nagu te ütlesite, delikaatselt ühiskondlik kokkulõppe. Ma olen veendunud, et see on põhiseaduse vastane, aga küllab siis on erinevaid vaateid siin selles küsimuses.
Aga mu küsimus on, ma tulen tagasi siis sellele Riigikontrolli nagu tuumettepanekule, härra Salmu. Riigikontroll kutsub üles, et üks asi on noh, see nii-öelda no, filosoofiline eesmärk, mis on kõlab väga õieti, et eks ole null surma või no, surmadeta, eks ole liikluskeskkond, aga et kava peaks tegelikusele vastama. Kava peaks tegelikusele vastama. Praegu me näeme selgelt, et noh, selline kava põhimõõdik, eks ole, mis on siis hukkunute karv, et see tegelikkuses ei vähene, eks ole, viimastel aastatel, noh, need seosed võime arutada, mis need seosed on. Et mis siis kliimaministeeriumi vaade on, et kas on, oleks mõistlik viia see kava tegelikkusega vastavusse või ütleme, siis tegevuskava tegelikkuse vastavusse. Praegu meil on nii-öelda, nagu tundub siis Riigikontrolli kriitika, oli kahe kor- ütleme, irdreaalsus ja siis tegelikkus. Me leiame, et see ei ole õige tee. Et väga hea meel, et Riigikontroll täpsustus juurde, et nullvisiooni põhimõttes ja eesmärk liikuda vähemalt hukkunute poole on õige, aga see, et me iga aasta lähtuvalt sellest, mis on tegelik olukord, saaksime eesmärgi, me leiame, et see ei ole õige. Pigem meie eesmärk peabki olema pikaajaline hukkunud nii-öelda statistika on aasta kokkuvõtte, aga me ei peaks seda eesmärki iga aasta siis muutma lähtul sellel, mis tulemusele me jõudsime. Okei, okay. Ma küsin tagurpidi. Kui te ütlete, et seatud on eesmärk indikaatoritena, tegevuskava on relevantne selle eluviimiseks, siis ma küsin nagu viimase kolme aasta vaates, aga kes vastutab, et seda tegelikult eesmärki ei täidetud? Määratleksime selle vastutuskeskkonna ära. Kui on, ütleme, et kui on nagu käsitlus selline, et tegevuskava on realistlik selle eesmärgi realiseerimiseks, siis on küsimus, et aga miks siis see ei ole realiseerunud? Kui me eeldame, et kava on õige, eesmärk on õige, aga tulemus on vale. Siin ei olegi ühtsalt lihtsalt vastust, et kes vastutab või miks me ei ole seda saavutanud. Liiklusohutus, liiklusolukord ongi väga kompleksne küsimus, et kui me vaatame ainuüksi panustajad, siis me räägime juba 6-7 ministeeriumist, allasutustest, kohalikud omavalitsused, kui vaatame liiklusõnnetuste põhjuseid, meil on kiirus, meil on joove, ehk et see on ühiskondlik vastutus sellest, et iga üks, kes uksest välja astub, on liikleja. Tema peab tagama oma tegevuste ja käitimisega samamoodi, et me saavutame liiklusohutuse eesmärgid. Et see, kui me suuname liiklusohutustegevustesse miljoneid, kümneid miljoneid juurde ei taga seda, et igal juhul saavutame selle olukorra. Et kui me vaatame põhjuseid, siis cirka 10% ainult on liikluskeskkonnas sõltuvalt. 30% on sõidukist ja ülejäänud on juhikäitumine. Et kahjuks rahaga ei ole võimalik osta juhikäitumist, kui nii väga otse öelda. Et selles mõttes see ongi väga kompleksne ja kõik me peame pingutama selle nimelt. Nii, ja mu küsimus on sellele, et väga õige, et tegelikult see on liiklejate käitumine ja keskkonnast tulenevalt nii. Aga nüüd ma vaatan seda müriaadi erinevat ka nii-öelda piiranguid, mis on asut kehtestama ka näiteks siin Tallinnas selle piirkiirus alla toomine, eks ole. Härra Sauk, mis teie vaade sellele niisugustele meetmetele on, kui siin ministeeriumi tõdemus oli, et see on nii-öelda liikleja vastutus ja see liikluskeskkonnast ja nendest reeglitest mõju on väga väikene või 10%? Pigem ma arvan, et Tallinn on käitunud õigesti ja seda näitab jälle ka maailma praktika, et kuna meie joontumine käib rohkem Põhjamaade suunas, et maailma või Euroopa kaks parimat liiklusohutusalast riiki on kindlasti Norra, Rootsi ja Soome on väga jõudsalt viimastel aastatel selles suunas liikumas, siis ma pigem ütlen, et iga liikluskeskkond nõuab oma meetmeid ja sekkumisi, linnalises keskkonnas, kus liiklus on tihedam, kus on erinevate liikleja tüüpide kokkusaamispunkte rohkem, on üks mõjusamaid meetmeid sõidukiiruse alandamine, mis enne kõike siis tagab selle, et kui ka inimesel otsa sõidetakse, siis inimene jääb ellu. Nii et selles mõttes ma pigem toetan omavalitsuste teed ja ka meie seisukoht on olnud, et kui mõelda riigiteid, siis näiteks kõrvalteedel, kus näiteks ei ole tegemist kõvakattega teed, võiks samuti liikluskiirust alandada. Aga siin on samuti jälle ühiskonna kokkulepete teema. Teiselt poolt meie oleme ütlenud vastu oma lubaduse, et kui liikluskeskkond ja ilmastiku olud seda võimaldavad, siis võiks tegelikult sõita ka kiiremini, ehk meie põhimaanteed, kus me ehitame 2+2, seal me head ilmaolude ja teeolude korral lubame ju 120. Ehk see ühiskonna mõistmine, et erinevas liikluskeskkonnas ongi erinev liikumiskiirus aksepteeritav, see võiks olla levimas üha enam ja mina toetan seda käitumist omavalitsuste poolt ja pigem oleme ise kaasa minemas.
Näiteks Loksa linn otsustas kehtestada oma kogu haldusterritooriumil 40 km tunnis, seda läbivad ka kaks riigiteed ja küsiti, kas transportiamet on nõus ka nendel teedel kiirust alandama. Jah, me olime sellega nõus, sest seal läbiv raskeliiklus on samuti oht jalakäijatele, kergliiklejatele, nii et ma arvan, et see on õiges suunas töö. Jah. Selge pilt, siis ma näen komisjoni liikmetel rohkem küsimusi ei ole. Et ma tänan kõiki kutsutuid ja ma arvan, et mul on ettepanek, et komisjon võtab teadmiseks selle esitatud informatsiooni ja komisjon, mul on ettepanek, et rõhutab üle, et Vabariigi valitsus arvestaks siis uue liiklusohutusprogrammi tegemisel riigikontrolli esitatud ettepanekutega. Kui see järeldus on vastuvõetav, siis aitäh kõigile ja ma loeksin komisjoni istungi lõppenuks.